Sana mwano papirira kalimeri Eliya ndi aneneri Abala anali kutsutsana Mulungu weni ndi uti Yehova kapena wa Abala. Eliya nawafunsa mukayika mpaka liti ngati Bala ndi Mulungu mumutsate. Ng'ombe ziwiri izi zipereke sembe tonse koma muyambe ndinu Abala. Musakoleze moto Mulungu ona ndi amene abwereze moto polandira sembe. Anayamba Abala napa ng'ombe naikonza naika panguni napembera zolimba kuzungulira kuwala nsembe nazichekacheka matupi yawo nazikudubuza nati Bala timvereni ayi nditu moto suzayaka. Eliya nawaseka nawauza limbikani wina Mulungu wanu wakugona wina wachokapo kapena waledzera Abala nalepera za chisoni. Padziko pano pali milungu anthu akupembedza milungu amakhulupirira milungu ine muli nayo ino milungu. Mukayika kwadi mpaka naliti kuti Yehova ndiye Mulungu. Mukayika kwadi mpaka naliti kuti Mulungu wa moyo ndi Yehova. Eliya nawaseka nati pemberani mokweza wina Mulungu wanu wakugona wina wachokapo wina akulingalira wina wapitako kapala moto. Mulungu ona sakona sakwazera iye nthawi zonse amapezera. Eliya nawauza yandikira nimuone zodabwitsa zake za Yehova. Ndakonza sokuwa lomwe Abala nalikweza omwe iwo ankazikudubuza. Eliya napha ng'ombe ndipo nayika panguni nauza Abala tirani madzi. Abala anatira madzi mpaka nakutopa madzi anaenderera posepo. Eliya napemphera kwa Yehova wa makamu nthawi pang'ono kuna kwa chimoto. Yehova nalandira nsembe yake ya Eliya. Eliya
Danieli abala anatesana mwando papirira Karimeli. Yehova Mulungu anapambana. Padziko pano pali milungu, anthu akupembedza milungu, amakhulupirira milungu. Ine muli nayo ino milungu, mukayikakayika kwati mpaka liti kuti Yehova ndiye Mulungu. Mukayikakayika kwati mpaka liti kuti Mulungu wa moyo ndi Yehova. Padziko pano pali milungu, anthu akupembedza milungu,